Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, naef Saqdaq-anr yayanr-eu garkawv mae. Aqjox-aer yayanr ta. Jan-eu Kalizaq deuq-anr aqyawf-euq maershuir-anr tawvlar nga laq laer, pyurshuir nae maqaer, myawqganq deuq nae maqaer, maerjuir kharjuir ler-eu jeq nae maqaer, aryaev lof-aer muiq-eu jaq-eu jeq nae maqaer, Kalizaq deuq-anr naef Saqdaq-euq ghaqkhaer geuf-eu tsawrhaqzaq tiqpav na deuq bidov lar-awr, bimur lar nya-eu mae. Teumirnae jan-eu jeq maqya bi luvdov geufni yayanr-eu mae. Saflar paw-euq gharduq, jan-eu jeq-euq gharduq, aqdui aqmyanluf guirdeuv-eu lof-aer yadeuv mae. Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq gar aqdui jan-eu jeq-aq, aqdir naef Saqdaq-anr guirdeuv-eu jeq pyeuf-awr, ghaqler-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, Kali-aq, mq khoertav uvlanr-eu deuq pyeuf-eu, uvlanr-eu deuq, sanqpaq sanqma deuq, baoq deuq khawr-eu mirkhanq-anr haw-eu pyav-eu deuq dawqtawvluf khoertav Kali uvlanr-eu mae. Heuzir-anr maqaer, aqkar karzir-anr maqaer, kharbif taq-euq tsawrmyanr dawqtawvluf-eu khoertav huiqdzaeq-eu tsawrmyanr aqyawf jav-eu mae. Dawqtawvluf Miqyaer nae Kali-euq aqkuir paeqya-eu uqmov bijawr bijav-euq mae. Kalizaq armur-euq gharduq aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav uqduq bigeuf-eu mae. Kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur Kali-aq, mq khoertav ghofdav le-awr Miqyaer-euq armar paw nuir-awr, mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf-eu khoertav maqaer, mqtav-euq sanqpaq sanqma deuq khawr-eu baoq anr-eu deuq dawqtawvluf-eu khoertav uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq lafkhoer jawr-eu deuq-aq, guvkhar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Kali-anr ghoe-eu lafkhoer ghaqler nyani aqyawf sheuqghae naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq lafkhoer khar anr-eu jeq, kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer tiqbyan ni anr-eu mae. Aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof yajawr-eu jeq biftaq-euq mae. Mq khawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu yawsanr deuq khawr-eu baoq deuq khoertav Yeqsur huiqdzaeq mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq aerdawq geuf-awr naef Saqdaq-anr muir-awq. Aqyawf nawmaf jawrgar nae caevdov ghae taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae taeqni jivle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqmyanluf yawqjawr navluf Miqyaer-euq keuka dm-awq. Miqyaer-euq keuka aqjeq-a. Miqyaer-euq aerdawq geuf-eu jeq khawr-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu jeq khawr-eu, jan-eu jeq mae. Heu uqtaf, yawshuif yawdawr lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer yayawf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr yanyaef taeqtaq mae. Yawhaiq ghaq nae aqdui-anr beuvlaf-eu miqdzaq dofluf-eu iqbax-euq kavmyaq aqdui-anr maqbi beuv yawlarni jan-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-awq. Nawqnae yagaq taq-euq kakhof-eu jeq, aqcawq nae maqbi luvdov geufni Miqyaer-euq micaer saftaq-awq. Miqyaer-euq micaer-aq, aqjeq-a, Miqyaer-euq dawqkawq mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nyiq paw luf misheuq baw micaer navmaqtser taf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq aerdawq geuf-awr, Yawsanr Miqyaer cawba lafni aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, misheuq nyiq paw taf-eu micaer lof-aer dur-eu Miqyaer-euq dawq nae naef Saqdaq-anr aqmyanluf guirdeuv yadeuv mae. Heqbyaer yawhuiq 4 yawnyir 12, yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher, Miqyaer-euq dawq-aq yawdaef mae. Daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, misheuq nyiq paw tsof-eu micaer navmaqtser taf duidui-eu mirnae, nuima khawr-eu saflar cmler gar keuvni maqaer, yoeqtsuif yoeqlaf cmler gar keuvni maqaer, ceuvpav dovghae nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaq-euq guiqlanq shardawq-aq, baoq anr-eu mae. Teumirnae, aqmyanluf Miqyaer cawba lafni, Miqyaer sheuqghae lafni guiqlanq yashar mae. Aqdui-anr muir-eu khaq-eu yawsanr nae beuvlaf-euq miqdzaq dofluf-eu, iqbax-euq kavmyaq aqdui-anr maqbi beuv yawlaf ni tawcoeq taq-euq kapyawr pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf Miqyaer-anr jan nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq yanya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8, yawhuiq 1 yawnyir 8-anr hawsher. Yeqsur kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar ghaq-awr, zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir jawr nar, mq khoertav-anr ghofdav ler ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur mq khoertav ghofdav le-awr, 10 nan byanlar ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer zaqlanr deuq-euq khoertav yaqka le-awr jawr urle-euq mae. Zaqlanr deuq-anr taef-aer maqngeur-ar. Iqnan aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrluf mae. Kalizaq geuf-eu khawf, tsawrmyanr taef-aer geuf-eu deuq-euq lafkhoer-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqjawr nya-a. Aqjeq mirnae nga, geuf-eu taef beutawr, maqgeuf-eu mirnae maqjawr urlar nya-a. Aqjeq mirnae nga, geuf-eu taef beutawr, maqkhageuf-eu mirnae maqjawr urlar nya-a. Teubaqda nae, tsawrmyanr taef-aer geuf-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer Miqyaer maqjawr-eu mirnae, naef yawsanr jawr mae. Tsawrmyanr taef-aer geuf-eu mirnae, naef-euq lanrju-anr pafluf-eu mae. Aqdir Kalizaq pyeuf-eu deuq-anr khawf, naef murjur jurluf mae. Aqgeu tiqlaf-anr yaeflar nga laer jawqluf-eu mae. Aerkhawf, naef-euq lanrju-anr maqya pafler ni yayan mae. Kalizaq armur-euq lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq-euq maeqshi tiqjeq aerkhar maqya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Kalizaq pyeuf-eu khawf, aqcawq aerkhar yaya-aer daef nar, nuima cawvlar-awr naef Saqdaq-euq lawrju-anr pafler gar yayan-euq mae. Jan-eu Kalizaq deuq-or, yan-awr yawbeur beur laer jawr-awq. Khaqyuif khaqlaq tsawrhaqzaq-anr maqaer, jeqzaq-anr maqaer, kharyaef lar-eu jeq-anr kawvsaev ja-eu laer sanrluf-eu lof-aer, naef Saqdaq aqdui-anr gheu dzaq-eu, aqgeu tiqlaf-anr yaeflar nga laer yawqnan navluf sanrluf jawqluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq aerngae, bawrtsanq-anr jawr-eu yanyiq yapoer tiq mawr-aq, ngar heugar jawr ma de laer, kawvdoer ler coer laer doe doe-aer jawrluf mae. Tsawrhaqzaq aqyawf-euq tersar-anr yagaq-eu mirnae, aqyawf-anr yabeuv saef dzaq ni sanrluf mae. Yanyiq teumawr yawqha jawr-eu jawrduq yawqha maeqnaeq-eu mirnae, 10pov yan dzeur nya ngae, tiqpov-aq maqyan dzeur nya-aer, tsawrhaqzaq nae bi beuv saef dzaq shaw-eu mae. Aqdui-anr naef Saqdaq sanrluf gar, 10pov yan dzeur nya ngae nawr, nuima cawv-awr ghaq baq-eu tiqpov-anr maqyan dzeur nya nar, naef Saqdaq gheu dzaq lar gar yayan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqdui-anr murjur jur-eu jeq-aq, ghawqmya jeq-anr nae murjur jurlar nya mae. Tiqjeq-aq, khaqmiq bisheu jeq-anr nae jur nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, pyurshuir-anr nae jurlar nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maerjuir bijuir-eu jeq-anr nae juirlar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq nae Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-eu deuq bawrtsanq-anr jawr ngae, tiqpav na deuq naef Saqdaq murjur jur gar maqghaqler-aer khaqmiq sheu-eu mae. Teulof-aer janr-eu baqdanae, tiqnan lafkhoer taef-aer 23,000 ghaq yashir-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq nae mr-euq iqbax dawqtawvluf, ghawrmawr-anr coeq-eu civ-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqcawq naeq-aer joe-eu jeq mr-euq tsawrhaq yawqha-euq ghawrmawr-anr coeqni civni iqbax mr-eu mae. Naef murjur jur-eu tiqjeq-aq, mae maqlar deuq khawr-eu khardaef mawf-eu lof-aer bidaef-eu zaqmiq tiqdeuq-anr tserdov-awr, tanrjoe lof-aer khaqdzerzaq deuq-anr joe-awr bi lavcawv-eu mae. Shir-eu lawrju-anr dur-eu mae. Sarjax maqjawr-eu zaqmiqzaq tiq ghaq bawqtov-aq, aqcawq-euq aqda naeq-aer joe ghaq-awr ircuf juif shawr ghaq-awr, ngar tiqjeq-iq maqbanq laer aernya-eu mae. Heu aqsurghaq-euq nuinoeq-anr nae dovlar-euq nga. Naef Saqdaq-euq nuinoeq nuikhanr mae. Teumirnae tsawrhaqzaq heudeuq-aq, naef-euq nuikhanr mrbyan-eu saqgha luf mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq shafdawr-eu maqbaw ni jawflaf ni ghae-eu yawqjeq navluf-anr mrmawf-awr, khaqdzerzaq khawr-eu yamirzaq yawkaq maqmr maqshar paq-aer ghae-eu deuq taef mr-eu shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq murjur jurlar nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, pyurshuir-anr nae jurlar nya mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, smrmuiq muiqlar mawf-eu deuq-aq, murjur jur-eu lafkhoer keuv ir-eu mae. Aqyawfmaf lafpeu-anr pavler uqtaf, tiqpawf yasiq tsawrganr maqanr-aer, lafluf lavsher nya-eu maerjuir juir-eu ghawqmya jeq lafkhoer ga anr ir-euq mae. Maerjuir juir-eu khoer-aq, tsawrhaq-anr luq-ir sher ir-eu lafkhoer bi ga nuiq ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyur-anr maerjuir juir-eu jeq-aq, yawhaiq jeq dawqtawvluf-eu uqdzan mae. Teumirnae tsawrhaq tiqpav na deuq naef Saqdaq-euq murjur-anr maqghaqler-aer, Yeqsur-anr jan-eu jeq-anr byaerdzae-awr, naef nae khmr taq-euq lanrjmq-anr bawvghaq-anr ngaqmyanq-anr pafler-awr, maqaer jir coer-eu shaqzanq ghawqmya jeq nae bi paftawf taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khoerlof-aer ghovshaw taq-awq. Aqdui daefle ngae tiqjeq-iq maqanr ni daefle-eu ma. Aqdui shir-awr mirtsaq heu-anr dov-ir ngae khawf tiqjeq-iq maqyur ghae nya-a. Khoermirnae, aqdui daef ngae, dzaqdzaq dawrdawr khawr-eu dm ghaq dm-anr jav nar, heugar nuikhanr shir-awq laer, Jarlif aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Bibaw bi yale ni naef maershuir shuir gar tawvler-awr, mir-ov khanq-anr ga anr-ir nmq-mr de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawrbav nae aertaq-euq dawq-anr narhaq sher. Ngar ngaqma-euq uqma lafkhoer nae daefdov le ngae, tiqjeq-iq maqyur ni nermyawvni daefle-euq lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq-iq maqpar yur ghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, yawqha-euq pyurshuir myawqganq-anr nuima huiq-eu tsawrhaq, arpaf pafkuq ga-ir gar dur-eu taefmae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr-eu 2, yawhuiq 5 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, smrmuiq-eu aqda deuq-or, narhaq-awq. Shaqdui zanqdui dui-eu jeq nawmaf-euq khoertav keuvle-eu mirnae gurgur-aer yangoer taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq myawqganq peuq-ir jir-awr, nawmaf-euq maeqtsoeq khawf boeqdzaq jir-awr, pyurshuir deuq khawf smrkawv kawv jir mae. Smrkawv kawv-eu khoer-aq, nawmaf nae mr-euq iqbax-anr toeqmaeq-eu uqtaf, miqdzaq lof-aer nawmaf-euq shaqjir-anr kawqdzaq jir taef-a. Teumirnae, smrmuiq smrbaw deuq yanoeq shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq maershuir-anr tawvler-awr, yawqha-euq nuikhanr tiqshir mr-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, yawqha-euq myawqganq khar pov uiqtaq-eu gar nuima jav taef-a. Teugar durni, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr zifdan ni jan-ir-awr noeqtsov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, naef Saqdaq pyurshuir nae murjur jur-eu jeq-anr maqtawvler nya-a. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav-anr jav-eu yawqha-euq lafsawq hawr-eu, aqkar saflar yadaef ler-eu jeq-anr noeqtsov taq-euq nuima jav-eu mae. Teumirnae, yawqghaq navluf yawqha-euq myawqganq mq khoertav jav-eu gar noeqtsov taq-awr, nuima khoergar jav-awq. Tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeu nya-a. Teugar durni, Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-euq zaqkhav tiqkawv lof-aer maqgeu nya-a. Pyurshuir-euq zaqkhav geuf-eu tsawrhaq pyurshuir nae daeqkaq taq-euq mirnae, Miqyaer-anr maqnoeq mawr coer-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqsiq nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Pyurshuir khoer yawqha-euq Miqyaer bigeuf-eu mirnae mae. Pyurshuir jav-eu baqdanae daefnya le laer pyurshuir-anr uqduq tanq-eu mirnae mae. Miqyaer-anr maqnoeq siq maqnoeq mawr coer-eu mae. Smrmuiq muiqlar luf-awr, pyurshuir myawqganq myaqlar gar yamawr ngae, nuima taqcawv taqser lar-ir, aqyawf shirler ngae maqyur ghae nya-a. Aqyawf naeq-aer lmqbymr lafkhoer maqkhaer anr ghae nya-a. Tsawrhaq tiq ghaq heujir lafkhoer nuikhanr shirduq byan-awr, daefbym nya-eu mirnae, aqcawq jaceuq naeq khawf, yawshaef-anr tiqjawr-iq maqya mawr-eu mir-ov khanq-anr shirdzeur-euq deuq jawrgar aqyawf ya ir byov ghae yeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq huiq-eu manr-eu jeq nae shirgar maq kakhof nya-aer, bawrtsanq jeqzaq lof-aer yashir byov ghae-awr, yawqha-euq saflar khawf shir-eu mirkhanq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir yanrcuini ghae gar yashaq ir taef-a. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-aq, maerjuir birjuir-eu jeq nae khawf jurlar nya mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 16, yawhuiq 2 yawnyir 16-anr hawsher. Mirtsaq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf nae, shiqshaq jir paw geufmawf-eu yawqjeq navluf nae, myavnuiv mawr-awr geufmawf-eu yawqjeq navluf nae hawr-eu, pyurshuir myawqganq baqdanae nuima bihuiq-eu jeq nae jurlar nya mae. Teu-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovler-eu jeq maqngeur-a. Mirtsaqzaq-euq nuikhanr mae. Mirtsaqzaq-euq yanr hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu maerjuir juir-eu jeq-aq, yabyov ir taef-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-aq, maqpiq maqbyov ir-a. Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, myavnav-eu jeq, aqcawq-anr nuima nar-eu jeq hawr-eu, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, nawmaf-euq nuima lafkhoer anr-awr, yasiq tsawrganr, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq, nawmaf-euq nuima lafkhoer anr-awr, yasiq tsawrganr anr ma laer khanqsaer jaevjaev-aer, yawtsaq yawdawr jeq-anr taqmr banq. Khoerlof-aer ghae-eu yasiq tsawrganr-aq, mq-anr nae dovler-eu jeq maqngeur-a. Khoer-aq, mirtsaq heu-anr taf-eu yasiq tsawrganr pyeuf-awr, guiqlanq saflar-anr taf-eu jeq maqngeur-a. Naef Saqdaq-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqjeq-iq maqsiq nya ngae, yawqha-euq nuinoeq nuilov geuf-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr Yeqsur-anr jan-eu jeq-anr siqnya lar-euq mirnae, yawqha-euq nuinoeq nuilov maqgeuf ni, dawqghov ghov-eu zaq lof-aer daef ghae-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq gar jir mae de. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq Miqyaer hawq yawni, nuinoeq khof khawf aqdui nae mqtaq-eu, mqkaq sarkaq dawqtawv khoertav dawqtawv yawgui lawr bimiqnae, aqdui ghawrmawr zaqghaq-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lawr sharnoeq ngae, yawqjeq nar yawqhawq muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Yawbi aqyawf tsaqtsaq povlar paqlar paqlar, aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqdawq pyurshuir.